¿Alguna vez te has preguntado por qué los youtubers barras streamers tienen tantas visitas y suscriptores en sus videos? Esa es una excelente pregunta. Muy posiblemente digas que por su carisma y porque te hacen reír y etcétera. Pero yo digo que una de las cosas por las cuales estos youtubers crecieron tanto es por el estilo de edición que usan, ya que sus videos son muy bien editados. Y una de las claves para mejorar la edición de tus videos es ir colocando diferentes tipos de efectos para darle ese toque especial a tus videos. Es por eso que el día de hoy, con mucho cariño, te traigo el mejor pack con efectos de sonido, música libre de copyright y diversos efectos que usan los youtubers barras streamers como Fernan, el Mariana, etc. Para descargarlo solo ve la descripción de este video, ahí encontrarás el link directo. Si estás en celular debes descargar esta app de archivos.rar para descomprimir y poder usar estos efectos en tu editor. Si estás en PC ya solo descargas normal y lo instalas como siempre. Apúntele bien. Boom, headshot! Boom, headshot! Boom, headshot! Holy fucking shit, it's a dinosaur, Jesus Christ, what the fuck? Oh my fucking god, fucking dinosaurs, holy shit, what the fuck? Si te gusta